Bonjour, traduction sans filet numéro 129, la 10e de 2018. Et donc la 10e, on est le 25 janvier, donc c'est pas mal, je tiens à peu près le pari lancé lors de la reprise de cette série de vidéos, 3 par semaine en moyenne. Qu'est-ce que je voulais dire? Oui, alors je suis complètement à la ramasse, c'est pas totalement nouveau. Mais voilà, hier j'ai fait une vidéo dans laquelle j'ai traduit, ou je pensais en fait avoir traduit, un poème d'Edna St. Vincent Millay, The Bobolink. Donc je vous renvoie à cette vidéo. Et je me suis aperçu, en fait, en reprenant le recueil, je ne sais même pas ce qui m'a pris, parce que j'avais lu le poème il y a 2 semaines. Et je l'ai repris en improvisation totale, au moins ça prouve que certes je suis à la ramasse, mais qu'au moins je ne triche pas. Je me suis rendu compte qu'en fait le poème continuait sur la page suivante. Donc voilà, donc c'est juste pour le montrer. Hier j'ai montré le poème qui est à la page 211 de l'édition des Collected Poems. Et en fait il suffit de tourner la page, je pense... Où est-ce que c'est? Attendez, oui voilà. Il suffit de tourner la page et on voit que le poème continue en fait. Alors je pense que je me suis laissé duper parce que cette édition a des bas de page blancs très importants. Bref, voilà, donc on va essayer de tenir toujours l'autre impératif qui est de tomber en dessous de 10 minutes. Comme j'avais écourté le poème presque de sa moitié, que je l'avais tronqué, c'était assez facile de traduire en moins de 10 minutes. Eh bien je vais continuer, donc c'est The Bobolink Part 2, donc la suite du poème. Je vais le relire dans son entier pour quand même respecter un peu le texte. Blackbird, scudding under the rainy sky, how wet your wings must be, and your small head how sleek and cold with water. Oh, bobolink, 'tis you, over the buffeted orchard in the summer draught, chuckling and singing, charging the rainy cloud, a little bird gone daft. A little bird with a secret. Only the bobolink on the rainy rhubarb blossom knows my heart, for whom adversity has not a word to say that can be heard above the din of summer. The rain has taught us nothing, and the hooves of cattle and the cat in the grass have taught us nothing. The hawk, that motionless above the hill in the pure sky, stands like a blackened planet, has taught us nothing. Seeing him shut his wings and fall has taught us nothing at all. In the shadow of the hawk, we feather our nests. Bobolink, you and I, an airy fool and an earthy, chuckling under the rain. I shall never be sad again. I shall never be sad again. A sweet, absurd, beloved, bedraggled bird. Et dans cette deuxième partie, comme d'ailleurs de manière épisodique dans la première traduite hier, il y a l'émergence ponctuelle de rimes, et notamment entre fall et all, dans la première des 4 strophes que je dois traduire aujourd'hui, et pour la chute, la fin du poème, le dernier distique, absurd et bird. Donc là, pour l'instant, je ne vais pas tenir compte de ce principe pour rester en dessous des 10 minutes et ne pas trop hésiter, mais du fait que j'ai quand même saucissonné ce très beau poème, et que j'en ai tout à fait honte d'ailleurs, je vais sans doute en proposer une version un peu plus polie, refaite, etc. comme ça m'est parfois arrivé sur le blog Musicien Masque de Mots, rubrique Darts on the Slate. On reverra tout ça ultérieurement. Dans l'immédiat, on improvise, il me reste seulement 6 minutes. The hawk that motionless above the hill in the pure sky stands like a blackened planet. Le faucon qui, sans bouger au-dessus de la colline, dans le ciel pur. Alors, stands like, alors le problème c'est que stand, un faucon ne peut pas se tenir debout, donc c'est se trouve être, fait l'effet peut-être d'une planète noircie, has taught us nothing, ne nous a rien appris. C'est la reprise de les strophes précédentes sur, donc il y a une reprise un peu lancinante de cette idée que seul le bobolink, le goglu, a appris quelque chose à celle qui dit je ici. Seeing him shut his wings and fall, le voir replier les ailes et tomber, c'est tomber en piqué, je crois que c'est ça, là c'est sans doute le faucon pèlerin qui soudainement fait ça et fonce, c'est pas le cresserelle
qui fait le vol en Saint-Esprit, le voir replier les ailes et tomber en piqué ne nous a rien appris du tout. In the shadow of the hawk we feather our nests. Dans l'ombre du faucon, alors littéralement nous plumons nos nids, c'est-à-dire comment on dit, vous savez les oiseaux quand ils font des nids, là, beaucoup en fait s'arrachent quelques plumes pour le rendre plus douillet, hein, pour atténuer peut-être l'effet souvent un peu dur, un peu rêche des brindilles et des feuilles. Dans l'ombre du faucon, nous remplumons nos nids, peut-être après tout parce qu'il faudrait garder le côté très bref et très frappant de l'image. Bobolink, you and I, an airy fool and an earthy chuckling under the rain. Pour chuckling, je crois que j'avais quand même pas voulu traduire par glousser, mais plutôt pépier ici. Goglu, toi et moi, le fou des cieux et le fou de la terre, un fou dans les cieux et un fou sur la terre. Donc là, on va être obligé de garder un terme masculin, parce que fool ici, c'est le bouffon, le fou. Et donc même si le poème est écrit par une femme, etc., c'est un jeu fictionnel, donc le fou des airs et le fou terrestre. Chuckling under the rain, nous qui pépions sous la pluie. Alors, I shall never be sad again, I shall never be sad again, ça c'est assez énigmatique, c'est l'avant-dernière strophe, elle fait 2 vers, et elle est en italique en fait. Peut-être d'ailleurs qu'on peut le montrer, voilà, ça doit donner comme ça à peu près. Donc j'ai pas fait de recherche, donc je sais pas pourquoi il y a est-ce que c'est une citation d'une chanson, d'un poème, je ne sais pas. I shall never be sad again, plus jamais je ne serai triste, plus jamais je ne serai triste. Donc je pense qu'on n'est pas obligé en l'occurrence de comprendre la référence pour traduire. Ah, sweet, absurd, beloved, bedraggled bird. Avec, je pense là ici, un double écho de la poésie romantique, l'Ode au rossignol de Keats et l'Alouette de Shelley, parce qu'il y a dans l'accumulation des adjectifs, l'apostrophe à l'oiseau, une reprise en fait intertextuelle de ce motif. Ah, sweet, absurd, beloved, bedraggled bird. Alors bedraggled, je ne vois même pas comment je vais le traduire, parce que c'est quoi, c'est échevelé ici, je ne sais pas très bien. Dépenaillé peut-être, je ne sais pas. Ah. Et en fait, le problème, je m'en avise, c'est que l'adjectivation en anglais, bon, évidemment, l'accumulation des adjectifs, c'est avant le nom, et ça permet de terminer par le mot bird, qui en plus est mis à la rime avec absurde. Donc je ne sais pas très bien. Au toit, l'oiseau, c'est vrai qu'en français, on est obligé d'inverser. Au toit, ah, toi, l'oiseau doux et absurde, bien aimé et dépenaillé. Et donc voilà pour le premier jet, la deuxième partie du premier jet improvisé de la traduction de ce poème d'Edna St. Vincent Millay, qui désormais est complet. Voilà, peut-être une version, probablement une version peaufinée, définitive ou provisoirement définitive, à l'écrit dans le blog. En attendant, c'était le numéro 129, et à bientôt pour de nouvelles aventures et le numéro 130.